Dovevi essere. Cosa? Sì, il tuo cappello. Il tuo cappello si vede.